Soğuk algınlığında, gripte, nezlede, bronşit, faranjit gibi rahatsızlıklarda oldukça etkilidir. Çok kısa sürede sonuç verir. Kronik rahatsızlığı olanlar doktoruna danışarak kullanabilirler. Malzememizi sabaha kadar beklettik ve soğanın içerisinde bulunan bal, malzemelerin suyuyla birlikte kasenin içerisine aktı. Hazırladığım bu şurubu sadece bir gün kullanıyoruz. İkinci gün tekrar tazesini hazırlıyoruz. Fazlaca hazırlayıp birkaç gün kullanmıyoruz. Her seferinde taze olarak hazırlayarak kullanalım. Yapıp deneyecek olanlara şifa olsun, afiyet olsun. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Bugünkü videom burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.